Ma tebɣiḍ ad yi-tesleḍ, ad hedreɣ ttmeslayeɣ. Hedreɣ ttmeslayeɣ, ma tebɣiḍ ad yi-tesleḍ. Hedreɣ ttmeslayeɣ, ma tebɣiḍ ad yi-tesleḍ. Ma tebɣiḍ ad yi-tesleḍ. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, anwa i ɣ-iǧuǧgen lferḥ-iw? Anwa i ɣ-iǧuǧgen lferḥ-iw? Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, anwa i ɣ-iǧuǧgen lferḥ? Anwa i ɣ-iǧuǧgen lferḥ-iw? Ttṛaǧuɣ ad d-yerr tili, anwa i lummeɣ d iman-iw? Ttṛaǧuɣ ad d-yerr tili, anwa i lummeɣ d iman-iw? Am lmal nehṛen-iyi, glan ula s nnṣib-iw. Am lmal nehṛen-iyi, glan ula s nnṣib-iw. Asmi d-ggriɣ weḥd-i, a lmut ɣas tmel leɛmer-iw. A lmut ɣas tmel leɛmer-iw. Azul fell-awen. Azul, azul, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nenna-d wa d-nini. Nenna-d wa d-nini. Lemɛahdat n Ṛebbi, aɛessas n tmurt taqbaylit, ara wen-yeqqar ay Iqbayliyen, tḍurrem-iyi. Aɛessas n tmurt taqbaylit a wen-iqqar tḥeqrem-iyi. Aɛessas n tmurt taqbaylit a wen-iqqar txedmem lbaṭel deg-i. Aɛessas n tmurt taqbaylit a wen-iqqar ad ken-ihdu Ṛebbi. Ṣṣellaḥ n tmurt taqbaylit ur bɣin ara tasusmi-agi tessusmem. Ṣṣellaḥ n tmurt taqbaylit ur bɣan ara lbaṭel-agi i tɛemmdem, ay Iqbayliyen. Ṣṣellaḥ n tmurt taqbaylit a wen-iqqar basta. Ṣṣellaḥ n tmurt taqbaylit a wen-iqqar, i wacu-ken kunwi? D acu lfayda-nwen? Lfayda-nwen, ay Iqbayliyen, d acu-tt? Učči hamham? Lfayda-nwen, ay Iqbayliyen, d acu-tt? I tẓallit n lɛica, i tẓallit n ṭhur, i tẓallit n lmeɣreb d lɛaṣer? Ala ay Iqbayliyen, mačči d tagi d lfayda-nwen, mačči d wagi d le devoir-nwen. Tesɛam des devoirs dans la vie ay Iqbayliyen. Le premier devoir d'un Kabyle, c'est de défendre sa dignité. Le premier devoir d'un Kabyle, c'est d'être lui-même kabyle. Le premier devoir d'un Kabyle, c'est de défendre axxam-is, nnif-is, tirugza-ines. Les obligations d'un Kabyle, ad ibedd, wa ad iḥudd, wa ad yazzel, wa ad ixdem, wa ad yeɛteb. Tigi les obligations d'un Kabyle. Les obligations d'un Kabyle, ad iqerreɛ, wa ad iḥareb, ur yettaǧǧa ara wa ad t-irekḍ. Les obligations d'un Kabyle, ad yili allen-is ad iwali, ad yili imeẓẓuɣen-is ad isel, ad yili aqemmuc-is ad ihḍer. Les devoirs d'un Kabyle, ad iḥrez iman-is, ad iqerreɛ f nnif-is, f lḥerma-ines. Mačči win iddan ad t-yerkeḍ, mačči win iddan ad t-izzuɣer. Aqbayli yesɛa tlata n leḥwayeǧ. Yesɛa afus-is, yesɛa iles-is, yesɛa ameẓẓuɣ-is. D tagi la religion d'un Kabyle. Afus n Uqbayli ad iɛawen gma-s, bac gma-s ad t-iɛiwen. Afus n Uqbayli ur yekkat ara gma-s, bac ad t-id-iwet gma-s. Aqbayli, iles-is ad ihder ayen yelhan ɣef gma-s, bac akkenni gma-s ur ihedder ara ayen diri, ur ttell ara yiles-is fell-as f ayen diri, akka ttxeddmen akk wiyaḍ. Aqbayli, mi ara ihder ayen yelhan, acu ara s-d-yuɣalen ar umeẓẓuɣ-is ɣef gma-s? Ḥaca ayen yelhan. Mi ma yella aqemmuc-is ar wayen n diri, acu ara s-d-yuɣalen ar umeẓẓuɣ-is? D ayen n diri. Ass-agi, nekkini, en tant que Ḥmed Aberkan, au mon nom, mačči au nom du MAK, neɣ au nom de RCD, neɣ du FFS, au nom de Ḥmed Aberkan, je demande à tous les lycéens, à tous les lycéennes de faire des grèves. Ẓriɣ belli tesmeḥsisem-iyi-d. Ẓriɣ belli tessnem-iyi-d. Les grèves générales. Kullec ad iḥbes i tmurt taqbaylit. Je demande aux étudiants iḥurriyen, iqbayliyen, ad ḥebsen lakul, ad iḥbes kullec. Xaṭer adabu-agi amesbaṭli, ur d-nufi ara d acu s-ilaqen. Semma-yaɣ d irebraben bla leslaḥ. D nutni d irebraben. Nekkni ad sen-d-kas akken nniḍen. Des grèves générales dans tous les domaines. Ili-ken d irgazen, ili-ken d ifeḥliyen. Ur ttɛebbit ara ddel. Ulac acu ara wen-d-yexdem. Ur ttɛebbit ara lbaṭel. Ulac acu ara wen-d-yawi. Xeẓret ar zdat, llit allen-nwen. Bedd ad twaliḍ. Ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ nekkini. Je demande d'abord à tous les étudiants, à tous les lycéens, à toutes les étudiantes, à toutes les lycéennes de faire une grève générale. Ulac lakul. Ulac leqraya. D acu-yaɣ nekkni? Tenɣam-aɣ, tezlam-aɣ, tesserɣem-aɣ, tcewwḍem tiyemmatin-nneɣ, tekksem-aɣ tameslayt-nneɣ, tekksem-aɣ akal-nneɣ, tekksem-aɣ kullec. Ad nsusem, ouais, je vis en France, yerna ccahi, ouais. Ruḥ ar yemma-k, in-as awal-agi. Ruḥ ad tḥuddeḍ yemma-k. Ruḥ ad tḥuddeḍ yemma-k, ay aɣyul. Azidan, ceɛbna. Ruḥ ad tḥuddeḍ yemma-k, ay aṭeḥḥan. Ruḥ ad tḥuddeḍ yessetma-k yettalin iǧadarmiyen. Ruḥ ad tḥuddeḍ yessetma-k. Neɣ yemma-k yettruḥun ar ccix lǧameɛ. Mačči kum ara d-tiniḍ anda d-hedreɣ. Aql-i Fransa, hna ccah. Xir n yemma-k, xir keččini, ay aṭeḥḥan, iznuzen iqbayliyen. A ddin n Ṛebbi-k. Amci. Dégage syagi, a ddin n baba-k. Tu me connais. Ad tessneḍ wagi yellan daxel userwal-iw, ur tessneḍ. Tu me connais kemmini. Ssineɣ ara iɛeṭṭayen am kečč nekkini. Ipidiyen am keččini. Alors, ay atmaten, c'est le moment. C'est le moment où dayen neɛya i tsusmi. Dagi ara wen-ḍelbeɣ nekkini. Mbeɛd, chaque fois nɛedda l'action tameqqrant ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.